Također unutar LGBT zajednice postoji velika diskriminacija i što se tiče tih nekako slova LGBT, IQ, imamo veliki nekako diskrapanciju između lezbijke, između gejeva, između trans osoba i tako dalje, tipa, ne znam, slovo T je nekako na najvećoj margini od svih nas i mislimo da je to veliki problem i velika diskriminacija postoji kako van zajednice, tako i unutar zajednice prema transrodnim i transseksualnim osobama, tako da je to veliki problem i jako je apsurdno i iskreno poprilično je teško jer se već borimo sa uticajima sa strane, sa problemima sa strane i jako je teško voditi borbu na dva fronta. Trebalo bi ući u istoriju LGBT pokreta i videti otprilike zašto je to tako, ali postoji to jedno distanciranje, ne znam, između lezbijke i gej muškaraca, pa onda u odnosu na biseksualne osobe, posebno u odnosu na transrodne, transseksualne osobe koje zapravo tek sad, da tako kažem, negde se probijaju iz te margine i zahtevaju svoja prava. Izbjegavanja česta se dešavaju, ali koje se u okviru naše zajednice. To je stvar diskriminacije na osnovu izgleda u samoj zajednici. Što se, ne znam, ja imam bradu, maljav sam, nekoj nema ni dlaku na tijelu i okej, ne sviđamo se jedan drugom, ali to nije razlog da ne popijemo kafu. Jer smo ljudi, možemo da razgovaramo na nekoj drugoj temi, jer nismo samo tu zbog seksa, ili ne znam. Jednostavno, mislim da unutar same zajednice treba da poradimo nekim temama, recimo, to preporučio nekima od organizacija koje su Banja Luci u Sarajevu, da samim tim povežu različite ljude i uradi par radionica na osnovu toga, jer očigledno je diskriminacija. Jer ukoliko su prefeminizirani muškarci, većina ih izbjegava, jer ne žele da sutra neko kaže ok, on je gej, znači ti si. Upravo na osnovu izgleda, da li ta osoba druga bila feminizirana ili ne, jednostavno predrasude su tu i da se ovo lijepe etikete. Mislim da tu sad ima puno nekih osnova po kojima se te razlike prave. Ja bih rekla da je, kao i u većini nekih drugih priča, pre svega osnova tih razlika ekonomska. Jedna je stvar ukoliko si ti, ne znam, beli gej muškarac i živiš na Manhattanu i dolaziš iz bogate porodice i, ne znam, sam imaš pare i onda si ti otprilike vil. Imaš svoju Grace i sasvim je druga stvar ako si ti gej muškarac koji je, ne znam, afroamerikanac ili latinoameričkog porekla i živiš u nekom slemu i nemaš ni prebijenog dolara u džepu. Mislim, pa sad taj model može da se transportuje na sve, čini mi se, krajeve planete. Naravno da to što je ovaj gej njega ne stavlja ni u kakvu lošiju poziciju u odnosu na onog drugog. Tako da, mislim, kao i u svim drugim pričama, novac tu igra veoma veliku ulogu, a bojim se da to još uvek ne shvatamo dovoljno.